engubaba uYehova. Uyisymbol ebomini bethu, uyirobot egreen. Uba noba kwenzeka ntoni emhlabeni, kodwa uThixo usekhona naba abantwana bethu. Noba kwenzeka ntoni, abantwana benzeka ntoni kwiithaveni, kodwa sithi basekhona uLutho. Tata, si-proud of you. We love you. Nandimakazi wakho. Ndikwazi usemncinci. Ndifika namhlanje apha. Uyindoda. Ube yindoda ke tata enolutho njengoba abazali bakho banalo seed. Kuba kuthiwa i-seed iplantwa kuyo, bayiplanta kuyo wahluma nawo. Noba bekunetha, noba bekuthini, noba amanzi betheni, kodwa uhleli uhamba ujonge phantsi uyile nto abazali bakho babeyithandazela. And asingadawuti zathi uzaba yindoda ezisa utshintsho emhlabeni. So we are looking forward uba sisazothwala ii-hat ezikhephekhephe kwiitafile neminyango esiyivulelwe nguwe. Shilo uba noLemeko yososinota sisuka kude nawe ngokwethu. Niwuzobile umtshato uba uyintoni futhi sizishoyo zethu. Sifike sibanini, siqale ivela nobomi, sisuke emntwaneni, sifika eyunivesithi siyokuziphatha. Safika nanebanga lomtshato. Futhi zange yoba Instagram nasibonisa umtshato namhlanje ndizawuphetha. I think indlela eziphethe ngayo nendlela eziphethe ngayo umtshato nethemba elifanayo liyahomba. Nendlela enibambisene ngayo sizwa ndithethe nendlela enibambisene ngayo. That's why izipho zabo zinje. Silapha mntasekhaya uzothi siyakuthanda, siyakukela, sikunqwenele into ezintle. ULutho andifuna ngayo ayikho into endizayithetha. He is a ray of hope and sunshine because of where he's coming from. Up, Esanti. Amen. We are so thankful. Lutho ngumakazi wakho. Nomandla kasilonto. Ndiyazi uba nithi xa sohlule. But nami ndingumakazi wakho uNomandla, uyasazi sibabini. Dudumashe umajana mbonqanga ngenduku. Alala! Ufazi Mia, ndithi noba sendikhulisa usana lwami kuweli lizwe labantwana abangamameliyo, ndiyazi into yoba oolutho bakhona ndiyithethela abakids. Lo mthwalo tata kunzima, kodwa siyakwazi ubuza kwenza kuba kukho into ephakathi kuyo entliziyweni. Ungayiluzi ke mna bathethi loo mali konke inyani. Ubobonge uThixo. Umakhulu wakho kwedini wo andikwani nokwazi akukho ngokungena uzaba yindoda wokhe lo ledolophi yana umsulwana uza ngokhumsi mna mntana mawudazi nam ndingudadobabo osesheki lapha emabangilweni koweziwe nonotosi ndingunomalomi igama ndiyinkatshankatha ehlela ngambe encorha engathathi intweni ezula ndinjengebhadi libhadula mna mntana ndifuna umthomba apho mntana oh
bethu bazukulwane bazukusa bethunani sawukhokolwa nini senile nkatshakatsha mntana ndithi mandize noba ngaba umsebenzi wakho uqubulisekile umsebenzi wakho Lutho umsebenzi wakho uqubulisekile ndiwuvapha ngondilapha kule misebenzi yakho lo yasekhaya kwaBhasha ingaka ndaqonda noba ngaba mntanam no xa kubetha ndiselapha umsebenzi wakho andivumi andingaye encorha hlala encorha mna mntanam ekhaphetshuini ebisini ndiyandibona mna ndimhle bashe bomama bangamhlanje nyhani ndiyabonakalisa ndizele nyamuni enkosi mntanam ayikho mntanam wandize kakubi apho kwaBhasha ndiyacwii kwakakhetsha kodwa ndathi make ndize ke ndithanda amagaba emabini ngale 10 rand mntana phela ndiye uthenga wow tell them no. Tell them no. Mandulele njengomakhulu ndingumakhulu ke mna ke Lutho umakhulu kaKhekheleza ndisekuyamazi uyazi utshisha kule santi ndim ke lona ndibulela ke utata osigcinele wena entabeni mntanam wabuya umhle uphilile andinamazwi maninzi kuba bathethile mama uyawude ungeva kodwa yona nto uyalibona ilizwe mntanam balonakele uze ke ngoku yona nto siyithethayo namhlanje kuba wena uThixo akubiyele ungabi nazitshoni mntanam akuyithetha ngoku nangunaphakade amen siyacela ke ngoku tata ukhangatha njengoko besicele ungena sigqibile obesikuthunyiwe siyatsho ingoma ke sisengesonga leyo ufuna intonga
Suka apa? Kenapa tahu suka?
besekho sela manje. Siyabe kakuhle. Siyabulela ke ukubandivulele nisobele. Sibuyile ke ngokuhlela ngani nasendleleni. Sikhona. Sizawuhlala phansi ke ngosijonge kodade babazawuthini sawuthula. Enkosi. Hey!
Asisho sonke. kuzovunywa khona mhlanje DJ ka ukwenze ingoma entenye specific njengokuthi abantu basokwenza nini Angela DJ malume umbulele mama abantu bakho. Uthi kanti malume unjani? Uzibulela kanjani ithanda sakho? Umbulela kanjani umuntu ohleka naye? Njengoba abantu bakho ngoku baseledele. Njengoba useledele abantu bakho basele bodwa. Angela DJ. Angela DJ. Uthi malume umbulele mama abantu bakho. Bafana basuke ezandane. Yeah.
Thank you.
Shiro hata hapa kidogo kabisa hata kwa msasa kutemeza na tuna kipado kabisa kote. Tumpano kuja bana kaje ni kuzeki ndio sababu mama sababu ta. Kaje sababu ta tu bani sababu mama yonge ndo watu ile wale gari ndio bana. Ndio bana sababu ile laba sana safi nikani. So kama ndio mmoja question ni ndio bana sema basi msaranja. Ndio mko skule kwa sababu ile. Kwa ndio safi na skule. Kama bado namba leve na rudi usuzu kema sababu Yeah.
Ngiyabonga mama wami, mama ngiyabonga ngothando lwakho mama. Wanguthatha ungumama, wasivuka wazamela mina. Wanguthatha ungumama, wasivuka wazamela mina. What's up? Good.
Okay,
Uzawasiwa njani? Umnawa. Umkhulu wethu uyabonisa yena usabe jishweni ngapha. Kodwa umkhulu umdala le futhi uzeba wona. Khona enye ibenke. Ke. Asimoleke nje lokho. Dala le. Sibuka ngithi sakhiwo nje abantu ibiza yena. Yena nginayo. So niyamkeleke lapha. Samkhangelela indawo esizawugcina kuyo sabe hoyi and ngoba ningena phakathi nimoshini sizawuyikhiyela igate isitopo ludanger ba khiyele yazo kweluchilisi liyayigate ongawuvuma ofundala nasanyini nasi intele ugcwela apha sizini ngentende zinentende futhi abantu ofundala ongizawulima la kutobele ukwele emfuleni watshayisa imoto sifundona nahamba kwamso No, namkelekile makosi sizawuhamba nani ke sizokhomba endaweni nibuyelele kuyo nizohamba Nkosi yami. Bafa abantu. Kuthi abazawubulawa bafa abantu. Hayi qhubeka tata. Abantu bakapelane ngaphansi bayabona unelikheluzenza sonke ngoku njengotata balapha ndicelile into yokuba esikisinawo lo mntwana ngapha ngapha nomfana ngapha banabantu abaninzi kuthina benabantu abaninzi njena umntana masingamgcini pha ixesha elide masikhawuleze simkhulu emva kwemini lethile ngoyena abuye ezibantwini abafuna umbona bambona wena bambona kuyo thina simkhulu thina azojikeleza apha mbone kakuhle abantu bangammbona isekuloo nto kunekuthiwa yile nto ezawusetyenziswa akukhutshwa mntu apho akwazi ungena mkhozi ntoni xa kuzalangelwe baba lapha endawo asinagqitye nto awugqitye zinto sele kuliwe yena ngakokelelipana awukeneza kwenzini ziyamelele kho nto zethu apha zemanga into ezifanelekileyo so asinawuthi nto cela ngothi ke ngoku ndizawube ndiya phaa mandi bamkele phaa ekhakhulu apha engene khona amacebo ambalwa siphume phaya size simshiye thina phaa aze baphume ke ngoku ndiphume sesihleli apha beze ke ngoku abazongena apha kwenziwe umthandazo apha amkelwe umntana apha ekhaya iqhubeke yonke into emva koko bayiqhubayo abantu ngendlela bonwabe bakhabalaze bawutshona bawuphiwo simkhuleke umntana atakalaza apha ekhosi lapho
dala ndikuthathe la yonke lithetha ndikuthathe la okumziyanda nakeza umziyanda kaloku hayi bajimile bayajima babona bajima baya